Nous espérions que c'était lui qui allait délivrer Israël. Chers frères et sœurs, joyeuse Pâques 2012. C'est dans une atmosphère particulière que nous célébrons Pâques cette année. Les élections de novembre 2011 ont suscité pas mal d'insatisfaction, provoquant même division et méfiance parmi les citoyens. La pratique de la TVA a semé une certaine panique dans les milieux économiques, induisant l'augmentation du coût de la vie. La panne électrique généralisée dans le Bas-Congo a provoqué de deuil par-ci par-là à cause du manque d'eau qu'elle a entraîné. La menace du choléra plane sur nous. La prolongation inattendue de la petite saison sèche annonce une récolte maigre. Voilà de quoi nous décourager. Certains n'hésitent pas à se demander si Dieu ne nous a pas abandonnés. Cette situation morose ressemble à celle vécue par les disciples du Christ après sa mort. Nous espérions, disait-il, que c'était lui qui allait délivrer Israël. Chers frères et sœurs, dans mon message de Noël 2011, j'ai parlé de la lumière. J'ai noté que Jésus est comme le soleil levant qui vient illuminer ceux qui habitent les ténèbres et l'ombre de la mort pour conduire leurs pas au chemin de la paix. À cette occasion, je vous ai invité à avoir le courage et l'audace de marcher sur le chemin illuminé par le Fils de Dieu. Chemin de paix, de joie, de vérité, de justice et de liberté. La situation vécue présentement et que je viens d'évoquer plus haut m'invite à vous proposer comme thème de méditation pour la fête pascale de cette année, l'espérance. Il est vrai que nous avions déjà médité sur ce thème à Pâques 2009, mais les circonstances actuelles me poussent à y revenir car l'espérance ne déçoit pas. Bien-aimés du Seigneur, l'espérance traverse le message essentiel de la parole de Dieu en cette veillée pascale et en ces jours de Pâques. En effet, le livre de la Genèse nous présente Dieu en train de faire insuffler la vie dans le monde et dans tout ce qu'il renferme. Le livre de l'Exode nous relate la libération du peuple hébreu de l'esclavage en Égypte. L'Épître aux Romains nous rappelle que par notre baptême, nous sommes passés de la mort à la vie, des ténèbres à la lumière. Les actes des apôtres mettent en évidence la puissance de Dieu qui a ressuscité Jésus d'entre les morts. Les divers textes évangéliques apportent le même message. C'est lui que les Juifs ont crucifié et enterré est à jamais vivant grâce à la puissance de Dieu. C'est donc avec raison que nous lançons des cris de joie. Alléluia, Amen. Célébrer Pâques, c'est donc nous laisser envahir par l'espérance et devenir nous-mêmes des témoins de l'espérance. Comme notre foi à la résurrection ne peut se fonder que sur le témoignage des premiers disciples, c'est donc leur espérance qui peut nous aider à nourrir et à orienter notre propre espérance. Je voudrais reprendre ici, comme en 2009, l'expérience des disciples d'Emmaüs dont nous parle l'Évangile selon Saint Luc dans la page lue lors de la messe de soir de Pâques. Bien-aimés du Seigneur, depuis l'arrestation de leur maître, les disciples de Jésus sont dans la dispersion, dans le désarroi. Comme bien d'autres, les deux disciples d'Emmaüs s'éloignent de Jérusalem, découragés et déçus.
Nous espérions, disent-ils, que c'était lui qui allait délivrer Israël. C'est sur cette route du désespoir qu'un voyageur inconnu les rejoint. Il leur pose des questions saugrenues, mais les deux disciples d'Emmaüs lui répondent quand même avec beaucoup de respect. Il leur explique les Écritures d'une façon convaincante. Au départ agaçant, cet intrus devient pour eux, par la suite, un compagnon de route, un ami avec qui ils souhaitent passer la nuit. Et lorsque l'inconnu rompt le pas, le partage et le leur donne, ces gestes leur fait découvrir leur maître. Du coup, c'est fini le découragement, le désespoir, la menace de la résignation disparaît, le découragement et le désespoir sont partis, la soirée n'est plus pesante mais paisible, les graines de l'espérance germent déjà dans leur cœur. Et pourtant, Jésus ne leur a rien apporté, ni or, ni argent. Il ne leur a rien laissé matériellement. Au contraire, affirme l'évangéliste, dès que leurs yeux s'ouvrirent et qu'ils le reconnurent, déjà il avait disparu. Que s'est-il donc passé pour que ses disciples en arrivent à se débarrasser de la tristesse et du désespoir et à devenir joyeux et pleins d'espérance? Le fait de constater que leur maître était vivant signifiait pour eux que Dieu l'avait glorifié à cause de ses œuvres. C'est donc lui, Jésus, qui avait raison. Et cette victoire ne pouvait que susciter la joie dans les cœurs des disciples. Si donc le Christ est ressuscité, la dernière parole de l'histoire n'est ni la souffrance ni la mort, mais l'espérance. Heureux donc celui qui suit le Christ, il sera lui aussi honoré par Dieu. Comme on peut le constater, une souffrance, même imméritée, une fois assumée dans la foi et don de soi, est génératrice d'espérance, mais subie, elle conduit au découragement et au désespoir. Oui, l'espérance protège du découragement, elle soutient en tout délaissement, elle est une arme qui protège dans le combat du salut, elle préserve de l'égoïsme, elle conduit à la charité, elle procure la joie dans l'épreuve. Chers frères et sœurs, celui qui est habité par l'espérance est prêt à répandre la joie du Christ ressuscité. À l'instant même, dit l'évangéliste, les disciples d'Emmaüs se levèrent et retournèrent à Jérusalem, où ils racontèrent avec joie aux autres disciples comment ils avaient reconnu le Maître lorsqu'il avait rompu le pain. Libérés de toute déception, ils marchent résolument et joyeusement sur la route de l'espérance où leur Maître les ramène. Vivre l'expérience de la résurrection du Seigneur invite à ne pas croiser les bras, à ne pas chercher les cadavres du Christ dans le tombeau, mais à aller vers les autres pour être des témoins de l'espérance. Ce message de Pâques doit susciter en nous une manière nouvelle de réagir devant les situations qui marquent notre vie quotidienne. Quelles paroles d'espérance pouvons-nous apporter aux situations pénibles que nous vivons? Rappelons-nous l'attitude des disciples d'Emmaüs après la résurrection et la rencontre du Christ ressuscité. Se rendre en toute hâte à Jérusalem pour partager avec les autres la joie d'avoir rencontré le Maître. Nous aussi, sortant des lieux de culte et imprégnés du message des Pâques, hâtons-nous d'aller susciter l'espérance autour de nous.
Dépêchons-nous de provoquer les autres à être eux aussi témoins de l'espérance. Notre réussite ne viendra pas des moyens dont nous disposons, ni des applaudissements pour nous, mais des exemples concrets que nous aurons apportés qui, forcément, déposeront dans les cœurs des hommes et des femmes de bonne volonté des graines d'espérance qui germeront tôt ou tard. Chers frères et sœurs, l'espérance s'exprime et se nourrit dans la prière. Pour soutenir notre espérance, il nous faut mettre en place différentes actions appelées à dépasser les intérêts particuliers pour œuvrer dans la perspective du bien commun. Tout comportement humain droit et juste est espérance en action. Un bon exemple concret est une preuve irréfutable que le changement est possible, qu'il est possible d'aller de l'avant. Le découragement est combattu par le courage, les pleurnicheries par l'engagement, la résignation par l'audace. La provocation du prochain à une bonne action ne se fera et ne sera efficace que par des exemples concrets de notre implication personnelle. Et même si nous n'y arrivons pas, au moins quelque part, nous aurons fait un pas vers l'annonce de la bonne nouvelle en jetant des bases pour une action à moyen ou à long terme. Pour passer de la promesse de vie aux fruits, la seule voie possible est d'être capable de se donner aux autres par amour et de mourir par amour pour eux. Jésus l'a dit lui-même, si le grain de blé tombé en terre ne meurt pas, il reste seul. Mais s'il meurt, il donne beaucoup de fruits. L'espérance nous pousse à une critique vigilante face aux situations vécues, mais aussi à un accueil avec confiance des attentes des hommes en les orientant vers la nouveauté et le bien. Bien-aimés du Seigneur, encourageons-nous les uns les autres dans les moments d'angoisse, dans les moments de tristesse. Entraidons-nous dans les moments de manque et de pauvreté. Soutenons-nous dans les moments de crise. Avec Saint François d'Assise, prions. Là où il y a de la haine, que je mette l'amour. Là où il y a l'offense, que je mette le pardon. Là où il y a la discorde, que je mette l'union. Là où il y a la tristesse, que je mette la joie. Là où il y a le désespoir, que je mette l'espérance. C'est de cette manière que nous pouvons mettre en pratique notre thème pastoral de ces années, thème qui nous invite à être des chrétiens adultes et engagés pour bâtir au mieux nos CVB et notre pays. Bien-aimés du Seigneur, c'est par cette note d'espérance que je termine ce message. Je vous souhaite tous de célébrer les fêtes pascales dans la joie et l'espérance. Alléluia. Amen. Donnez à l'église cathédrale Notre-Dame de l'Assomption, veillée pascale, 7 avril 2012, Bouka Cyprien, votre évêque. Betutulaka kivuvuti yandinde kekula Israël. Bampanya muna luzolo. Munu ketonde la benu yonso paska ya kiese ya mvula 2012. Na mutindu mosi yankaka
betu kekembela ngembi ya Paska ya mvula yai. Mambu metadila kupona mfumu ya insi, mpeba mvwala ya nkangu yina lutaka na ngonde ya 11 ya 2011. Natinaka betu ba mambu mingi nongisaka betu nataka luvasanu na kati ya bana ya insi ya betu. Nsiku ya impa yina metadila mpaku ya kikita TVA ya umonisaka uonga mingi pe ya usalakati bima kumantalu. Kukondwa kinzazi elektrisite yina kuizaka luta na kizunga nyonso ya Bakongo ya nataka bidilu na bandambu mingi samna kukondwa maza yina ya usosaka. Kimbevu ya kolera kena kutatukila betu ve. Kukondwa bamvula ke kumonisa betu ti mvula yai bikunusu be ya betu ke buta mingi ve. Bamambo yonso yai ya ulenda lembisa betu. Mpe ndambo ya bantu na kati ya betu ke memata ve na kukiyuvusa kana nzambi meyekula betu ve. Mambo yonso yai ya kiadi ya wikele lokola yina bwilaka balonguki ya Kristu na manima ya lufwa na yandi. Bau wanda katuba betu tulaka kivuvuti yandi nde kekwiza kula Israel. Bampangi ya muni ya luzolo na dilongi ya munu ya Noel ya mvula mafunda zole 11 munu tubilaka mambu metadila kiezila. Munu monisaka ti Yesu kele lokola ntangu mebima samu na kukiendusa bayina kele na kitombe mpe na luyalu ya lufwa. Samu na kutuadisa makulu ya bau na nzila ya ndembama. Nadilwa kuyina munu lombaka na beno na kuvwanda na nzunzu pe na ngolo ya kutambulila na nzila ya kiezila ya mwana ya nzambi. Nzila ya ndembama, nzila ya kiese, ya bukieleka, ya busonga, mpe ya kimpwanza. Bamambu benu betukena kumona bilumbu yai, yina mutubilaka na ntonono ya dilongi ya munu yai, ya umetinda munu na kulongisa benu na ngengo yai ya Paska yai, samu yina metadila kivuvu. Ya kieleka munu tubilaka ntete mambo metadila kivuvu na ngengo ya Paska ya mvula mafunda zole na ivwa 2009. Kansi luzingu betukena kuzinga bilumbu yai ya unde mesala ti muvutukila ya uliaka. Samu kivuvu kevunaka ve. Bazodi ya mfumu nsangu ya kivuvu kena kumonana na ndinga ya nzambi yonso ya mpipa yai ya Paska mpe ya bilumbu yonso ya kitezu ya Paska. Buku ya lubeso kena kumonisa betu nzambi na ntango yandi vwandaka pesa luzingu na inza pe na yonso yina ikele na kati ya na yao. Buku ya lutotoko kena kuzabisa beto wapi mutindu nzambi kudilaka mvila na yandi na kivika na insi ya Engipiti. Mukanda na bakristu ya Roma ketebusa betu ntimati na batismu ya betu lutilaka na lufwa samu betu kota na luzingu na kitombe samu betu kota na kiezila. Mambu ya bapostolo kemonisa betu bumpungu ya nzambi yina mefutumusa Yesu na bafwa. Matanga nyonso ya ba evanzeli kekumisina betu dilongi kaka yina bantu ya Yuda komaka na kuluzu pe bazikaka yandi kena kuzinga na kusuka ve na bumpungu ya nzambi.
ya kieleka ya kele diambu ya fuana ti betu kuyamikina na kutuba ti. Aleluya, amen. Kusepela ngengo ya Paska kele kuvuata kivuvu na kati ya beto mpe kukuma betu mosi bambangi ya kivuvu. Mutindu lukwikunu ya betu bandelaka na bumbangi ya balonguki ya ntete na yau kivuvu ya bau kesadisa betu na kusala ti kivuvu ya betu keyunduka. Muzona bandela mutindu musalaka yau na 2009 mambu yina kutanaka balonguki ya Emmaüs yina evanzeli ya Santo Luka ketubila betu na lutangu betu mekatuka kuwa na misa yai ya mpipa ya Paska. Bazodi ya mfumu bandavana bakangelaka mfumu ya bau balonguki ya Yesu panzanaka na uonga zole ya bau medika Yerusalem na mpasi na kati ya ntima na kutuba betu tulaka kivuvu ti yandinde kekwiza kula Israel. Nanzila yai ya kinyongo mutu bazabaka ve me bakidila bau yandi kepesa bau banduvula kenatina ve kansi balongu kinyonso zole kepesa yandi bamvutu na luzitu yandi me banda longisa bau masonama ya santu na manima mutu yai bazaba ve mekuma nkundi ya bau ya njila nkundi yina bazona ti baleka sikamosi bosi na manima ya kubukuna bimpa ya kukabula yau pe na kupesa bau bame bakusa mfumu ya bau kinyongo kediakalve kivuvu mevutukisa nkokela mekuma ya kiese mpe ya ndembama kansi Yesu natenaka bau wola ve mbongo ve kima mosi ve yandi bikelaka bau mpe Santo Luka ketubati na ntangu mesi ya bau zibukaka pe bakusaka yandi wana yandi mezimbanaka na meso ya bau inki diambu lutaka samuti balunguki ya izole tinisa kinyongo pesamu kivuvu vutikisa awa bamonaka ti mfumu ya bau kena kuzinga yazonaka tuba samu na bau ti nzambi mekembisa yandi samu na mavanga na yandi lunungu ya nkanu ya Yesu pesaka kiese ya nene na balonguki awa Kristu futumukaka wana ndinga ya ntsuka ya luzingu kele kivuvu kutuba veti mpasi tolufua yao yina kiese na muntu yina kelanda Kristu samu yandi mpe yandi kekwiza zangulu na nzambi ya kieleka bampasi atako yina betu fuana kumona ve kana betu mendima yao na lukwikinu yao kele likaba mpe into ya kivuvu kansi kana betu ndima yao ve yao ke lembisa mpe kezimbikisa kivuvu ya beto ya kieleka kivuvu lenda salati betu lebakana ve yao kele kisimi na ntangu ya kinyongo yao kele kinwanunu yina lenda tanina betu na mvita ya luvulusu yao lenda salati betu kubwa ve na muimi mpele yao lenda nata betu na nzola yao kepesaka kiese na ntangu ya impa bampangia muna luzolo
yina kena kivuvu yandike vuandaka ya kukubama na kupanza kiese ya Kristu yina futumukaka. Musonike ya evangeli sonikaka ti na ntangu yina kaka balongoki ya Emmaus telemaka pe vutukaka na Yerusalemu sika bau samuinaka na kiese yonso na balongoki ya nkaka wapi mutindu bau bakusilaka mfumu na ntangu yandi bukunaka dimpa. Na manima ya kubima na nyongo ya bau bandaka kutambulila na nzunzu mpe na kiese na nzila ya kivuvu sika mfumu ya bau vuandaka nata bau. Kuyamba lufutumu ya Kristu kelomba na betu ti betu kanga maboko ve pe betu sosila ve nzutu ya Yesu na dibumbi kansi ti betu kwenda na bambangi ya beto samu na kuvwanda bambangi ya kivuvu. Dilongi ya Paska ya fwana sadisa beto na kusadila na mutindu ya nkaka na ntwala ya bamambu betu kekutana konso kilumbu ya luzingu ya beto. Yinki ndinga ya kivuvu betu lenda nata na ntangu ya mpampasi. Beto bambukila ntima balonguki ya Emmaus na manima ya kudengana Kristu yina futumukaka. Bau kwenda kamalumalu na Yerusalemu samu na kukabula na bampangi ya bau kiese yina bau denginaka mfumu. Betu liaka awa betu ke bima bisika betu ke na kusambilila ya kufuluka na sangu ya Paska betu fwana sala malu na kubimisa kivuvu konsosika betu ke zingilaka pe betu fwana sala malu na kusadisa bampangi ya betu na kuvwanda bambangi ya kivuvu. Lunungu ya betu kekatuka ve na babima yina kena betu to na maboko yina balenda budila beto kansi na bambonosono ya keleka yina betu ke monisa mpe yina ke koka kukuna na mintima ya babakala mpe bakento bambuma ya kivuvu yina kemena malumalu to bilumbu kekuiza. Bampangi ya muni ya luzolo kivuvu kemonikinaka mpe keyundukilaka na kisambu samu na kusikimisa kivuvu ya betu fwana bombisa bamambu yina kesosa ve mambote ya betu mosi kaka kansi mambote ya nkangu konso mavanga ya muntu ya kusungama pe ya kusonga yakele bisalu ya kivuvu yakele ntungulu ya mbote mpe kidimbu kemonisa ti mambu lenda baluka ti betu lenda kwenda na ntwala ngolo ya betu ya ukekwiza bedisa kuvonga kukipesa na kisalu ya kekwiza manisa didilu ya betu mpe nzunzu ya betu ya ukekwiza sala ti betu lebakana ve betu fwana sadisa bampangi ya betu na kusala mambote na kumonisaka bau betu mosi mambonosone ya mavange ya betu ya mbote atako betu kekoka ve kusala yao ti na tsuka betu kekwiza vwanda kaka bantu ke ya mikisa nsangu ya mbote bantu ke bongisa bamambu samu na mambote ya bilumbu yayi pe ya bilumbu kekwiza samu ti betu buka bambuma ya tila ya luzingu betu fwana zaba kukipesa mpe kuzola bampangi todiaka betu fwana ndima lufwa samu na nzola ya betu na bao Yesu yandi mosi tubaka yawu kana lutete ya fulumento lozoko na ntoto bolave yake vwanda kaka yawu mosi kasi kana yame bola
yake kwiza buta bambuma mingi. Kivuvu kelempe kuzibula meso na ntwala ya bamambu betu kekutana na luzimbu ya betu. Kansi ya kelempe kundimina na kivuvu ya batatu ya bampangi ya betu bantu. Na kumonisa kabau mambu ya impa mpe ya mbote. Bazodi ya munu na mfumo. Betu kinda sana betu na betu na ntangu ya kiese mpe ya nyongo. Betu sala sana na ntangu betu mezanga mpe betu mekoka na bumpumbulu. Betu simba sana na ntangu ya mpasi. Sikamosi na Saint François ya Asizi betu sambila na kutuba. Sika ikele kenene mutula nzola. Sika ikele nzimbala mutula nlembo. Sika ikele luvasanu mutula bumosi. Sika ikele kiadi mutula kiese. Sika bantu melemba mutula kivuvu. Motindu yai betu kekwiza zikisila dilongi ya ngudi ya bamvula yonso yai. Ina kelomba na beto na kuvwanda ba Kristu ya kuyela mpekesala samu na kutomatunga bimvuka ya beto mpe insi ya beto. Bazodi ya munu na mfumo. Yakele na ndinga yai ya kivuvu muke manisi na dilongi ya munu. Muke tondi la beno ti beno kembela na ngengo ya Paska na kiese mpe na kivuvu. Amen. Alléluia. Dilongi ya imepesama na cathédrale Notre-Dame de l'Assomption na mpipa ya Paska na Kilumbu 7 avril 2012 Mbuka Cyprien Mbutanganga ya Beni. Beto vuvu tubesianga ti nyandi ukwiza kudi Israel. Bakombazi amazi nzola. Ndikuluzodisa njengo Paska umbote 2012. Mvu au pilankaka tuntela njengo Paska. Sobododo batuambisi batieto ivyo kidi mungonde Novembre 2011 yitunati ni matata mawombo. Nkutu zitunati ni ailuvasunu aitweta vakedi batu. Paku yo imona TVA ibwe tunati na tsasi ngeni mubisalu bibuti sa zimbongo. Bima biwombo bikuminitalu. Kambu nizi, elektrisite, minda kuba Kongo. Ibwezi ditunati na mafua mubibwangu binkaka mudiambu di kambu maza. Kimbevo, kitambu, kolera, kilembo tusungi mumielo mizinzo zietu. Mwasi hivu fikala fingonde Desembre a Januari. Buna fikudi dingolo. Fimeni yumi sabio biedika kununu. Mambo mosu momo. Mabeki bukutuvongi sila zinyitu. Nkutu bankaka balembu kukiyuvulanga muzabati. Abwe nyatata nzambi. Yekula kametu yekule. Matata beni momo mubilumbu biabi. Mafuani kini aimo mazingi la balonku ba Yesu Kristu kumbusa lufwa luandi aidiao bakambila. Beto vuvu tubesianga tinyandi ukwiza kudi Israel.
akombaza amazinzola enzola mulilongi lyama dyondivana mungonde nuela mungengo nuela mvume vyoka ndisosi la mambo matedi kiezila ndikamba ti Yesu widibanga tangu intotuka mwingi kizakienzula bobanzingila mupipidi ai mukitwisulu kilufua moskana atisa zitambi zieto munzila mbote mudilwaku benidina ndilusindikisa mubaka bukavi aipamu diatela munzila yomwana nzambi kankienzula nzila ndembama nzila tsaya nzila bukiedika nzila busonga ainzila kipwanza luzingu lotulembo vyokisa bilumbu byabi ailombe kulutebusa moyo lukutinda tidilongi dingudi mungengo pasika mvu wawu mbongila dyawu mumambo matedi vuvu kiedika banza ti tuteka sosi la mambo beni mavuvu mudilongi di pasika 2009 bikatubwe sosi la mawu bila luzingu lotulembo vyokisa bilumbu byabi lukutusindikisa titubwe vutu kila dilongi beni bila vuvu kilendi fuisa tsoniko bazodi bangana bamamwene vuvu kimonikina mudilongi dingudi dimbembo nzambi inkielo bwisi bupasika ai mubilumbu byosu bipasika kiedika bukulu beso yikutumonisa nzambi umvana luzingu munza ai mubima byosu bidimomu bukulu totoko yikutuzabisa bwenzambi kakudila mvila basi yuda muguvika ku Engipiti inkanda kuli basi Roma ukututebusa moyo ti mubatismu betu mwawu tubotu kila mulufua mostu kota muluzingu tubotu kila mutombe mostu kota mukiezila mama mabapostolo mamonisa vanjalo nguba zingolo zinzambi nyoufulusa Yesu kudibafua matanga mosu ma evanzeli makutuzabisa dilongi dio diabo nyoba si Yuda babendi vadifuvanda bazikili widimoyo mubukanda dala muliambu dingolo nzambi muliambu dibibila byosu byobi byawu tuntendukila zimbokela zitsaya mukamba ti Aleluya Amen. Tanjengu Pasika buna tukibika mwingi vuvu kimana tuwala aye tukikitu la betu veka bambangi bavuvu dede boluwilu kulweto mulufuluku tweta lukikini na mukimbangi kibalongusu bobuau vuvu kiawu kikutusadisa mubikila ailudi kavuvu ketu tidi bwevutu kila dedi mumvu 2009 mbono sono izingi la balongusu basi Emmaüs bo Evangelii Santo Luka insosi la mumisa masika mapasika bazodi bangana bamamwene tona tangu bakanga pfumwau balongusu ba Yesu batiakana badi mutsisi dede babosu bankaka balongusu basi Emmaüs babikili Yerusalem muvonga kwau kuntima aimuniongo bekatumbukamba betu vuvu tubesianga tinyandi ukwiza kudi Israel munzila yo bankwendila ku Emmaüs mwau bekandengini na mupyoka kubu mosi kabakembuzaba kwauko
ubadili byuvu bibuzoba vai balongusu beni babuade babasi Emmaus bamvutulili mu lukenjo mbadi nyandi ubasudikisidi mikanda misantu mupila ifuana kana mosi basudika vatonono mupyoka kubu bene uwe babamoni sapiti vaibuna bamana uwazi mbembo zyandi weka kindiata yawo mbote weka nkundi ayi batiliti kaleka yawo bwabu mutangu ya mupyoka kubu kamibuku na dipa mikabula diawu ayubavene bimbu beni kioki kibabaku siditi nyandi kwandi pfumu wawu mbadi vonga kwawu kumene ayikambu vuvu kyawu kutini nzala tumbukukiyekula ibele yawu yizimbi masika masiele kozitu vaimeka mandembama zitete zivuvu zitoni ni mena mumintima myawu kozo ko Yesu kasi banati na kowola votipalata kadikima kimosi kinsimbungu vakoko kasi babiki lako vai bao munkamba nsoni kievanzele buna mesu mao mazibuka aibuna babako la Yesu nyandi zimbili va mesu mao amambumbi mavyoka mwingi balongusu bapotuka zinyongo zibayawu aibakituka bwabu bangu tsaya aibatu bamemana wala vuvu bila buna bamona ti kiedi kapfumu wawu lembo zingi basuri kiliti nzambi mekunkembisa mulyambo de mamoso kavandu basuri kiliti nyandi nya Yesu menunga ntano lunungu beni lolo lufwete bimi sakaka nzanga mu mintima mibalonguso diako bo Kristu kamefuluka mbembo tsuka imambo mati yisiele diakazi pasi kovoti lufua vayeka vuvu diako tsaya kudi mutu nyonlana ngana Kristu bila mavandi wela kembo sokuli nzambi dede kwandi botu kudi mwena zipasi banza tizisi tuzisulanga enati tuzikiki ni mulu wiluku buna dieka dikaba dietu betu veka aidieka mbuta vuvu vai betu seko no kulizipasi ti tuzibikili zitubiadidi buna zipasi bene zituvongisidi aizibotu di vuvu mubetu nyinga vuvu keta tukaka munzingu wotukala nwane mulyambu dikambu vonga keta tukindisa mukambu vonga mukisani vuvu buna nwanu nuketu tu munzingu wotota nwana mulyambu liluvelo lumoyo kieta tukaka mubwimi bwetu aketa tunata munzola vuvu keta vana nzanga muzitotolo bakombazi amazi inzola nowidi vuvu munyandi wetaba ukubama mutembi kisanzanga Kristu nofuluka mutangu beni yina bunkamba soni kevanzele balongusi basi Emmaus batelemene aibavutukili ku Yerusalemu aibazabisidi munzanga kudi balongusi bankaka bwe babakuli lipfumu wawu mutangu kabuku na dipa bobamemana botuka muzitsono bekadiati na mubukavi aimunzanga munzila vuvu kopfumu wawu kameba vutula
zingila mbono sono lufulu kulu mwene ikututomba ti tubikatanga myoko tubikatomba mvumbi yezu mudibumbi vai tuenda kuliba dietu mwingi tubabambangi zivuvu dilonge beni diadi di Paska dibuta mubeto pila imona izingilanga mambo makutubwa nikina mulumbu kalumbu ambembo mbi ivuvu ibeke bunyevisi na mambu mapasi motulembo denga na bilumbu biabi tutebukanu moyo bwebubela balongusu basi Emmaus bobadenga na Kristo nyofuluka bele nswalu ku Yerusalem mwingi bakaba sana aibadiau basi ala nzanga yo badengini na pfumu wao betu maveto betu mana bima mubibwangu byo twesambilila ai betu mana wala dilongi di Paska tutela manuswalu mukwebuti vuvu voso tunkwenda ai tusianu swalu musadi sabankaka mwingi bakitu kepi bambangi bavuvu tuelanunga enati tukadisila diana mupada metu vote mumikembo myotu ntambola betu veka vai muzimbono sono zimbote zotumoni sina aitunkoti sila mumintima mibakomba zietu badi luzolo lumbote zitete zivuvu zezela mena kunzimu nina bakomba zama zinjola vuvu keta moni kina aiketa todila munsamu mukindi sa vuvu ketu tufwete sadi la mambo mawombo makututomba ti tubikasosa mambote metu veka vai tusala mutomba nga mambote mankama mumambo moso malula ma aimasonga vuvu kidimuna woskantungulu mbote bunadimbu kimoni sati tubeke bukwendela kuntwala ai tubeke bubaludila enati twekavonga bukavi bwa bweta tusadisa buniomvi bwetu tweta bubotu dila mukukivana mvimba mukisalu kyotunsala enati twekaseko nono kudizipasi kambu mona tisi kweta sadisa so kandiaku mutu muvanga mambote kwela simba enati tuvene mbono sono zimbote zotumana kukivani na betu veka banza ti tukadisundula diotutoni keti buna tudieti banza lutambi lumosi mululozu muna tsangu mbote mumoni satono no kisalu kila sundu kila mubilumbu binkwiza ngevanga tsila mwingi tsila beni ibuta makundi nzila kwandi mostu beke bulani ginina buna baka zingolo zi kukivana mvimba mutomba mambote mababoso mumoni sanzola ai mufuila muliambu bene muliambu dinzola ai batu botidi salisa ketinya yezo kudikamba nyandiveka tilutete lufulumeto lumwaku mutoto lukadifua buna lukedi lolwa uveka vai lwa ufua buna lubuti dimbongo wombo vuvu ikutunata kutalula mubukete mamoso motundenga na muluzingu ai tukikinina mudiana mamoso mubatu bamona fwalu ai kumanata vadi mambote mamona bazodi bangana bamamwene tukinda sananu beti beto muzitangu zimalema
tangu zinyongo ai tangu zitotolo zipilapila. Tuzaba sala sana mutangu yotumedungu ayo tuidi mubupumbulu. Tusimba sana nu mutangu tundenga na mabyenga. Vakimosi ai Santo François d'Assise tusambelano. Vovadi kenene ndivakoti sanzola. Vovadi zipfuka ndivatula luyambu lulu. Vovadi butanu ndivatula lubunduni. Vovadi kiadi ndivatula tsaya. Vovakembo vuvu ndivatula vuvu. Bwau bobo tubeke bumoni sina mavanga meto ngudi dilonge dimimvu myami mitsengo dolo myoyo dilonge dikututomba ti tubandu ba Kristu bayela aibansala mudiambu difiela tunga zikanda tisi zieto aitieto bazo dibangana bamamwene mumbembo ya ivuvu mwau ndimani sina dilongi diama ndikuluzodi sabenu boso lutanjengu mbote upasika munzanga ai muvuvu. Aleluya, amen. Dilongi divanu no munzonzambi cathédrale Notre-Dame de l'Assomption vankelo buisi bupasika mulumbu ki 7 avril 2012 Mbuka Cyprien Piscopoeno.